Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg suav dlawg nawb, hnub no peb yuav tuaj hlais nplej, kuv yuav coj peb lug saib peb teb chaws ua kev ua noj ua haus, hais tias kev txom nyem tau zoo kev khwv mus zoo li cas no nawb cov phooj ywg nawb. No ces peb tuaj hlais nplej, tag kis tseem ntxuav ces cov tuaj neeg tuaj tsis tau txawj ces tuaj peb ob peb tug nuav ntej xwb. Ces peb hlais puag pem hov lug na yom. Ntawm no peb cov liaj no tias kuj ntau kawg nkaus tab sis yog peb tsw li liaj xwb. Peb hlais pem lug txug ntawm nuav lawm. No ces kuj tsaus tsaus fuab hab, tag kis ces kuj tsis nqhav ntuj, tsaus fuab nyo xwb, tsis paub tias ib chim yuav tshav ntuj los yuav lug nag. Tab sis lub xyoo no ces nws tsis muaj ntuj tshav lug nag ces peb hlais nyoog ntaus nyoog li no coj mus txug tsev mam zeb. Yog tias tshav ntuj no yus muab nthuav los zeb, lug nag no ces yus muab kov nkaus, ces yus thiaj li tsis los cov nplej lwj los sis tias nplej tuaj kaug noj na yom. Peb hlais ces hlais zoo li no na yom, peb ntaus cov cav ntaus nplej luj ces peb hlais tub tub luj, peb hlais cov ntsis nab xwb. Muab cov seev luj luj coj tuaj zuas ib teg teg coj tso rau hauv seev tshum kab cuam tsis moog, coj laub ib pawg pawg coj tib ib pawg pawg ces cab cov cav ntaus nplej luj coj tuaj ces muab coj tsuab rau hauv xwb na yom. Cov liaj no ntev kawg na, peb hlais ib hnub ces yus ob niam txiv hlais thooj ib zeg xwb na yom. Ntev kawg nkaus li na. Tso puag tim hov na cov phooj ywg na. Nplej zoo kawg nkaus hab na. Peb ob peb tug hlais xwb cov tias tseem tab tom tuaj. Peb ntaus zoo li no cov phooj ywg na, lub cav ntaus nplej zoo li no, peb lug pib ntaus na. Cov no mas ntaus sai tshaj plaws li os, plaub tug cug ho tsib rau xya yim tug tsuab nplej rau saum. Cov no ces tab tom puag nyab lug pua tab tom nqa nplej mus tib na, pua peb tug ntawd ces tab tom cug. Ntaus sai kawg nkaus na yom, cov cav ntaus nplej luj no ntaus ib teg tsoo mas yuav luag tau 100 seev na. No peb xyoo no ces peb ntaus cov cav nplej no xwb ces kuj lug siav kawg li hab. Peb hlais nplej los hlais tub tub lug, tsis laub pawg pawg no tsuas yog cug li ntaus yog cug li no xwb. Ob tug cug ib tug xwb mas tsis cug tsis yeej muab tuav tag. Nqa xub pheej tsim no tig sawv tiv tag na. Ces cov puag ces puag li ntawd, cov muaj tsuj tsuj ces nyav nyav ces tsuj ceev ceev ces ob peb leeg tsuab sib sib zug tsuab ne, txaus cov kuv pub lub cav ntawd thiaj li txaus pub. Kuv ces wb ob tug pub na, ces kuv lug thaij no ces tshuav nkawd ob tug ho tab tom pub. Ob tug, peb tug pub, ob tug puag ib tug ntsaws tsim rau huv lub cav, ho cov kuv puag ib ncig lug ces yuav tsum yog li tias ob tug peb tug plaub tug tej thiaj li puag yeej. Cov no mas yog noo noo na yom, peb hlais ntaus nplej muag noo noo xwb, ntaus qeeb li. Yog cov nplej qhuav qhuav yus ntev mas ntaus ntsawm tshaj plaws na, tshav ntuj kuab kuab mas yus ua tsis tau na. Yus tsis tau li mas yuav tsum yog yuav tuaj neeg coob coob yuav tsum muaj nees nkaum tus nyob no mas thiaj li tau yeej. Ntaus ib teg tsoo mas tau 100 seev na. Nej txhua lub teb chaws nej tsis muaj kev txom nyem hab kev khwv noj khwv haus ces nej tsis khwv peb ces peb khwv kawg li no na cov phooj ywg na. Ces muab tswm no, tus no mas tswm mas tsaug npab heev os. Tswm ceev ceev yog sawv dlawg puag heev tswm heev mas tswm tsis yeej li mas tsaug los tsaug npab ho mob los mob npab, yus mas lim tshaj plaws na. Muab cov zeb ces sawv dlawg phoj li no, phoj li no, cov tawv ces phoj no ces mam pua ib tug tsuag rau saud xwb. Ntaus li no mas ntaus kuj ntaus sai kawg na. Cov no mas noj, cov tsoj hov noj tsis sai, noj tsis heev na. Ib lub tsoj, los sis ib leeg tsoj na, ib leeg tsoj tau ntaus ntaus tau li ces ze ze twb yog 100 seev ntawd na. Nim no tas peb ua li no lawm xwb, txom nyem tsis cuag li yav thaud lawm os cov phooj ywg. Lim dlhau ces muaj maiv ntaus nplej tua na yom. Muab lub cav ntaus nplej tua ces suav dlawg su hauv dlej ib nyuag pliag tso mam rov qab ntaus dlua. Vim has tas sib zug dlhau, lub nuav mas nrov hlo xwb mas suav dlawg ua tsis yeej na. Cov cug los cug tsis yeej, ho cov tsuab nplej tsuab sau los tsuab tsis yeej. Nyias ua nyias nplawg quas ntag, tsuas tag ces txawm txaus rua lub cav ntaus nplej noj nws lob moog li na. Ces nws tseem ntseg khoob ib lwm lwm hab ces lawv has yus rua rau siab no tas nws txhaj le qeg num heev hab nws txhaj le taag sai na. Dlawg su ib nyuag pliag tso, sawv neeg tsuab nplej tso sau dlaim no na, tsim lub qhov rau tod, ntaus tau 20 ntau seev. Tsam no ces peb lug noj su lawm na. Thov caw ib tsoom phooj ywg suav dlawg lug nrug peb noj su na yom. Peb tsis muaj dab tsi noj, peb lam noj ua dlog dlig no xwb los suav dlawg xav xav li cas ua. Hnub no ces peb tuaj ntaus ib lub nplej hab hlais nplej tag ces peb lug noj su zoo li no na cov phooj ywg na. Peb lam noj rua ntsuab liaj ntsuab teb, lam noj rua tej hav liaj tej vaj tse txom txom nyem zoo li no xwb los thov suav dlawg xav xav li cas na. Peb lam noj li no xwb. Tshav ntuj los kub dlhau hab ces suav dlawg nyob laj qab yeej ntsab xwb na yom. Ces peb lam noj na cov phooj ywg na, thov caw suav dlawg nrug peb noj ua ke os. Peb me nyob ces txom txom nyem tsis muaj xws li mab li suav, txwv teb txwv chaw ces tsuas yog tau cov mov noj xwb ces twb zoo zoo peb siab lawm na cov phooj ywg. Me ces me noj li cas peb ces peb noj zoo li nuav xwb na.